But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
aquí agradeciéndole este regalo al amigo Jorge. Te prometo que lo voy a leer, vas a poder hacer monitoreo conmigo, yo te voy a decir por dónde estoy. Muchísimas gracias, un placer conocerte aquí en el Carnival Mardi Gras. Espero que la música que hemos tocado te haya gustado y nos vemos pronto, más adelante. ¿Okay? Me encantó, Alejandrito, eres un salsero que pones a bailar a cualquiera, te felicito y nos vamos a seguir viendo. Sí, listo.